Il tuo nido è sui monti, haidi Ti sai che ti parlavo da Labretti? Ecco faccio una nuova replica del Novecento Express Ti vuoi venire a vederlo? Il mio cuore è bello, sai che da sguarasse da orie Il mio cuore è bello, dai vieni, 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 vieni Oh Belin ti hai fatto ma... Nonno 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 vieni nonno, sciolti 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 nonno Oh Belin hai di cosa ti hai? Se ti hai sguardo Robin ti hai perso una crava Nonno puoi torna, vedo il spettacolo della Labretti, quello è proprio bello Va bene, mi piace anche me, puoi anche andare a vedere, vado a vestire, che è meglio Se io è meglio sarà con il capello Nonno puoi portare anche Peter? Sì, sì, puoi, puoi Se io è meglio che vieni invece che sta sempre con quelle belle indecrave Sì, vado a preparare il canale, guarda che vedo il tempo, eh Se io è meglio che ti vuoi Vado, vado, sciolti Peter, allora, non ho detto che va bene Sì, ma mi veramente non vuoi Dai, sciolti, è proprio bello Mi veramente, dai, fallo per me Allora, andiamo quello è meglio, il mio è proprio bello, nel spettacolo così non l'ho mai visto Proprio feto, ben, feto veramente ben Oh, mi raccomando, eh Vieni anche via altri, eh Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni